dugar kesepti habdi tam nuhunba tomonai faising talangnai dugar kobo kotor tei lama bokwa borok kubang mano aboti himo muthangma faising talangnai dugar khe kesep tei keple kisa borok se aboti himo angno lama angno kubui tei muthangnai ani bisinti phayake kebo afani aro phai manja kathina ni nam kha dole singno khairo ma bang surprise suthina nam kha kaham ni dakto nanya hamyani senano ang tong thartoi kothar nai rokno ringna phaya basi jak rokno se sumsok yakarei kothaki budon nei leina phayo 허다사 아누나 무슨 필요 nung nukdi nini poitu nono nukdekha 아누리 많카 아누리 많카 아누리 많카 아누리 많카 ang norokno samano khnadi tei sawi manna naidi borokni bukugo hapnai abotui manei borokno hamya khnaya tamokhe bukutui ongkhonai se hamya khlaya tamni hinba borokni bisingni bini bukha bisingni se omorok ongkhoro tamni hinba aroni se wansukung hamyarok ongkhoroi butharo tomung bijla tongruo waijaruo khogruo kok tatal saruo boini mungi kok tatal saruo omoti rokse borokna hamya khlayo sini susapa na bana bang cross kathina ni